Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallullama qillamanta llatanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna haykaynata chayaykaramunchik rimariyninchik nisqan programanchikwan rimariyninchik diario digital informativo regional wawqillaykuna pallaykuna kunan kimsa kusallamanta rimasunchik puntata rimasunchik riki kay tiempomanta kay pachap tiempo riki para wayra lasta chaykunamanta chaynallataq rimasunchiktaq paromanta y chaynallataq rimasunchiktaq alcaldekunamantapas incluido alcalde de Vinchos chay kimsa temamantan kunan tuta rimasun chayna adelantaykamuykichikña más bien preparen preparen wawqillaykuna panichallaykuna chay compartir nisqanta chay me gusta nisqan chaykunata churachaykamun si quieren comentar aunque positivo negativo aunque contraypi kaspapas imananchu haykananchu wawqichakuna panchakuna igual es este aceptado, ya, todo es aceptado, manam kaypiqa piñakunchikchu ni nos picamos nada porque gestionkuna hamun, gestionkuna pasan, programanchik hinallamiki siguinqa, gestionqa tukuqllamiki, ya tukuqllam, manam gestionqa riki wiñaypaqchu. Mientras ñuqanchik kawsananchikkama kay programata ruwakusunchik, riki aunque hayka gestión hamuptinpas, así que no nos va ni nos viene pi may yaykuptinpas, pi may lluqsiptinpas, ya. Acaso paykuna nisunchik kay gestión ripukuptinchu kay rimariyninchik tukurunqa, manamiki. Kunan kachkanchik 17 agosto killa, agosto wayra, ari wayra pukukachamuchkan, chayñataq riki horanchik 8:10 de la noche, ri comentaykunanchikam horapas pasarunña, taytanchik sutinpi rimakuykuylla, chaynaqa avanzasunchik willakuykunata. Inataraya kay huknin publicitaykusunchik, qam kachkanki candidato al centro poblado o consejo menor, hayakamuya 999 10 12 29, kimsa kama 9, qatiqnin 10 12 29. Chaypi riki atendiykusunki Lisandro Villalobos o ahí a través del programa Rimariyninchik chay capacitación, charlas chaykunata ruwaykullachkanchik y plan de gobierno chaypi yanapaykusaykiku equipo técnico capacitación o lliwchapaq wawqillaykumanta así que ahí tenemos ya candidatos pa Hasanqaypa, Paqcha, pa diversos centros poblados kay Vincho llaqtanchik y chaynallataq riki kay Huamanguilla, Acocro, Acos Vinchos, Socos, Ticlas, maypipas kachkankichik igual le apoyamos wawqillaykuna hacer su plan de gobierno. Chaynataq chinkasqakuna, ay chayta qallaykusunchu wawqillaykuna chinkasqakunapas kachkantaq mariki kunan kay tutapi mallaymama. A ver, chinkarun riki kay Virginia Rubí Benítez Aguilar, 15 añitos, 15 watachayqa sipascha kasqa, casaca negra, pantalón plomo, zapatillas blancas nisqansi pachakusqan punchaw, o sea, chay chinkasqan punchaw pachakusqa nisunchik, emocionchus kay programapi rimaysunchik Vinchosmanta, chay emocionakuchkanchikña. Pay chinkarusqa riki qayninpas sábado taraq wawqillaykuna pallaykuna sábado punchaw taraq Limapi Comaspi chaynallataq chaynallataq chinkarunmantaq kasqa Milara Mercy Abad García. Milara Mercy Abad García, pay 7 añitos, chinkasqan punchaw pachakusqa, buzo negro, payas rosadas o rayas rosadas con plomo y sandalias rosadas, desaparecen, chayna punchaw chinkarusqa wawqillaykuna pallaykuna maypi wak Lambayeque, distrito José Leonardo Ortiz nisqanpi chinkarullanman kasqa riki wawqichakuna panichakuna es alerta Amber. Ya. A ver, maskachaykusunchik masta, masmi kachkanqa, manam chay iskaychallachu. A ver, vamos a seguir buscando. Kaypi kachkan listanchik wawqillakuna pallakuna, un montón chinkasqakuna. Ahí está. Qhawallanman, qhawallanmanña, maña masta nananchikpaq, maskananchikpaq. Liam Hernán Milán Marrón Callapani, 10 watachayuq, paypas chinkarusqa wawqillaykuna pallaykuna, mana yachakunchu ima pachawanya lluqsirqa chay chinkasqan punchaw. Paypas kay sabadota chinkarun wawqillaykuna Puno, distrito Puno, Puno hina kikin Puno llaqtapi wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynallataq, chaynallataq chinkasqataq, aunque paymantaqa rimaranchikña, pero igual yapaykusunchik, qayninpa ña rimaranchikña, pero mana kunankama rikurinchu, hinallarik mañachkanku maskasunchik nispa paytapas. Atinqa paymi riki Eric Iván Jesús Monar Morales, 18 años, pay chinkasqa, 14, manaraq paymantaqa rimanchikraqchu, 16 años, chinkasqan punchaw pachakusqa casaca color negro, buzo color negro, lentes, yaqa huk wiraqucha kay paqcha pay kaqchallaña chinkasqa, pantachkanchik paywan porque payqa chayraq chinkarun 14, 14 de agosto, entonces hukmantacha rimaranchik, pantachkanchik hukwan riki. Paypas chinkarusqa Limapi wak Lince nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna, distrito Lince. Masta, masta, masta qatipasunchik, chinkarunmantaq kasqa Caleta Liam Hasani Kuti. Pay 8 añitos, 8 añitos, warmachalla wawqillaykuna, pay chinkasqan punchaw pachakusqa pijama o pliana, pijama color azul, blanco, diseño Sonic. Paypas chinkarusqa 15 de agosto, wawqillaykuna pallaykuna, Moquegua, Ilo nisqanpi. Mallay mama chinkasqakuna, más wawqillaykuna, más. Chayñataqsi chinkarunman kasqa kay warma Gael Alejandro Hasani Kuti, un añito watachayuq wawqillaykuna pallaykuna, pay chinkasqan punchawsi pachakusqa chumpa verde, pantalón camuflado verde claro, zapatillas blancas, paypas kay 15 de agostota chinkakun Moquegua, Ilo nisqanpi. Moqueguamantaña chayamuchkan kay lista. Chaynallataq chinkakunman kasqa machuchapas wawqillaykuna pallaykuna, Ruperto Cirilo Rivas Puertas, Rivas Puertas kasqa 81 años. Pay chinkasqan punchaw pachakusqa chompa ploma, camisa cuadrada de color marrón, polo blanco, rayas azules, pijama azul, sandalias negras. Paypas kay 15 de agostota chinkakusqa Piura nisqanpa wawqichakuna panchakuna, Piurano wawqichanchik kasqa. Maraq chinkarun, mamallay mama, hinaña lista. Chinkarunmantaq kasqa Zoe Nairobi Oslen Carlin Farfán, 10 añitos. Paypas chinkasqan punchaw pachakusqa polo color crema y un pantalón color blanco. Paypas kay 15 de agosto tal chinkarusqa Callaopi wawqillaykuna pallaykuna, kay provincia constitucional Callao nisqanpi. Chaynallataq chinkarunmantaq kasqa Briana Kaori Blas Albán, 11 años. Chinkasqan punchaw pachakusqa pantalón color azul, sandalias color blanco, polo color negro. Payqa 13 de agosto chinkarusqa Huánuco, hina kikin Huánuco llaqtapi wawqichakuna panchakuna. Chaynallataq chinkarunmantaq kasqa kay panichallanchik, paymi riki Soledad Beatriz Mejía Luna, 47 años. Paypas chinkasqan punchaw riki pachakusqa abrigo guinda, sombrero blanco, pantalón negro, sandalias negras, medias plomo. Paypas kay 13 de agosto taraq chinkarusqa kay Ancash, distrito Independencia nisqanpi. Chayñataq chinkarunmantaq kasqa mallay imam imam kay chinkaqkunaq tanto llay tanto Misael Abisai Amache Loaiza 11 añitos, polo color azul, short negro, zapatillas blancas, chinkarusqa pay 11 de agosto taraq Madre de Diospa madre kay yunkapi kay yunka kay carretera interoceánica chay purinapi distrito Inambari nisqanpi wawqillaykuna panchallaykuna kay kaykunam riki chinkasqakuna chaynaqa yanapaykullasunchu wawqillaykuna pallaykuna maskaykuypi kay alerta Amber riki chayaykamun qayaykunanchik ima numerotam 114 chaychata a ver 114 chaychatas qayachaykunanchik chay chay Pericos Paja huk lawpi chinkaspapas kay lawkunapipas rikurinman wawqillaykuna pallaykuna chayqa pasakunmi kay lawkunapi wak lawkunapi maykunapipas rikurinmankum chay kikinkumantapas purinmanku o pipa apasqanpas chay chaypi rikukullankichik kay programa riki tukuy hinastinpi uyarikuchkan solo queqa quichua rimayninchikpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna kay climamanta rimasunchik kay climamanta ña niwachkanchikña riki wawqichakuna panchakuna kay cenami kay punchawkunapaq sábado, domingo, lunes, martes, miércoles chay punchawkama kachkan riki yunkaman parakuna kay Andes lawman parakuna costamanpas parakuna wayra parakuna alto urqumanñataq 4000 metros sobre el nivel mar chaymanñataq lastakuna chikchi parakuna mas uraychanmanqa bueno wawqillaykuna pallaykuna chaqwa chaqwa chaqay chay dana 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 chayaykaramun ima huknin sutin kachkarqa dana iskay sutiyuq dana Leandrochu imayna huknin sutichanta chin qunqarunchik chay fenómeno chayaykamun wawqillaykuna pallaykuna chay dana nisqan hinaspan principal lliwchata lliwchata costa costa sierra selva nisunchu Andes sierra ninchik Andes nina wawqillaykuna pallaykuna. Así que costa Andes y selva wawqichakuna pallaykuna lliwchata afectaykaramuchkan kay dana. Hasta limeñokunatapas waqarachin wawqillaykuna pallaykuna. Hasta limeñokunatapas waqarachin hinaspa nichkan kay alerta riki wawqillaykuna pallaykuna más bien kay manaraq kaymanta imachaykusqaspa kaypi niwachkanchik cenami imatan qaqaya mensajechatapas chayaykachimunkuña. A ver, ñawinchaykusunchik kay mensajeta cenamipa rimasqan. Ima nichkantaq kaypi? Kunan punchaw chayaykamun mensaje a las 12:41 de la tarde. Desde Cenamimanta kay mensajeta churamuchkanku nichkan se alerta por llovizna Cenami informa del 17 de agosto, o sea, kunan punchawmanta hasta 19 de agosto, o sea, hasta miércoles punchawkama nichkan continuar las la ocurrencias de lluvias y incremento de vientos. Mana parallachu, sino wayrantin wayra. Ari kay Huamangatapas ñaqa wayra chayaykamunmi, pukuka chayaykamunmi, taspika chayaykamunmi. Niwachkanchik cercano al litoral, INDECI recomienda reforzar los techos de la vivienda, transitar con precaución y por la presencia de superficies resbaladizas y mantenerse atento a las inundaciones, a las indicaciones de las autoridades, inundaciones, mantenerse atento a las indicaciones de las autoridades. Defensa civil, tarea de todos. Chaqa defensa civil pas kay mensajeta wawqichakuna panchakuna chaykachimullan. Ahí está, mensaje, mensaje. Entonces, kay mensaje chayachkan a través de celular, wawqillaykuna, pallaykuna, wawqichanchikkunaman, panichanchikkunaman. Kaqaya, a ver, qallaysunchik mayqinwantaq, a ver, mayqinwantaq kaywan ya. Machu Picchu, mamallay, mama Machu Picchuta riki kunan wayra lliw pukukacharin, como chakillaraq kachkan allpa, manaraq allintaraqchu kay para wawqillaykuna, pallaykuna, manaraq allintaraqchu kay para yaykuchkan ukuman, porque primer parachakuna, atin kaqaya wawqillaykuna, pallaykuna, kaynata pukukacharisqa complejo arqueológico de Ollantaytamba, ahí está. Turistakuna cientos de cientos kanmanchu miles de turistas, son miles de turistas wawqillaykuna, pallaykuna afectasqa karullanku. Lliwchi riki hala rinrinman riki misti uyanman lliw ajuta allpata winarun turistachinkuna turistanchikkunaman wawqichakuna panichakuna. Ahí está. A ver kaypi uyarikusunchik. Ahí está. Wayra, silba silbarikusparaq. Ah, silbacharikusparaq, aw muyu muyucharispa purinata kaynatam afectaykullan, ah. Más rimari apurawllam avanzasunchik porque ya está ya 9 con o 8 con 22, ah. Ah, chayñataq Apurímac, Apurímacmanñataq risunchik. Apurímacpiñataq wawqillaykuna pallaykuna lasta Alto Orqo lawkunata igual kay ñuqanchik lawkunatapas Apurímac, Apurímac Apupa rimanan llaqta, Apupa llaqtan. Ahí está, Apurímac uquy lasta ukullapiña kakuchkan riki wawqichakuna panchakuna lastas lliw tiyarqarin Alto Orqo lawkunaman principalmente Andes Centro Sur arí sur lawpiñamiki Apurímac mana Apurímacllachu Cusco, Puno chaykuna wawqillakuna pallakuna chayñataq riki kay Arequipa altunkuna, Moquegua, Tacna altunkuna chaysi nichkan riki hasta 19 de agosto, o sea kunan lunes, paqarin martes, miércoles hasta chay punchawkama riki pronosticasqaña kachkan arí pronóstico sapa kimsa punchawlla. Entonces kay pronóstico qaynapu lluqsiykamuraq kunan punchaw riki publicasqa kachkan hasta miércoles kanqa y paqarin o mincha kaqlla riki publicamunqaku siguisqan mana siguisqantapas chay niwachkanchik chayamuchkanmi a nivel del Perú kay para, lasta para, lasta, runtu para, chikchi para, chaynallataq wayrakunapas tutan chiri chiri punchawñataq rupay rupay. Mamallay mama imam kay climanchikqa chay niwachkanchik amaya qunqaychu tuta raktachakuy ya incluso puñunaykipaqpas raktachakuykuspayki puñuchaykuy ama chiripi pitititirnaykipaq. Sichum lluqsinki hinaspapas sumaqta ya waqaychaykuy kunkachaykita, chakichaykita, umachaykita ama chay chiri umachaykitapas churarunqa chiri hinaptinqa uma nanaywan karunqa ay kay ruyaqllaña Apurímac wawqillaykuna pallaykuna ay kay panichanchikpa o wawqichanchikpachu wasinchu imaynay kay alpakachakunapas kaqa alpakachakunapas ruyaqllaña lastawan kuskanchakurusña pero como alpakachakunaqa hacha kachkan mana bañachakunchu alpakachanchikkunaqa riki aw hinaptin uqiniqcha qawakuchkan isusiqa riki mayllarusqaqa ruyaq ruyaq aw kayna lasta hinañachik paykunapas kachkanku. Ahí está wawqillay alpakachakuna llakiypaq sayachakullachkanku wañuypis kachkanchik alpakachakunapi wawqillaykuna pallaykuna chaynam pasakuchkan alto urqu lawkunaman. Apurímacmanta kay reporte chayaykamuchkan. Ay kay Ayacuchopaqpas niwachkanchik, Ayacuchopaqpas hamukuchkan nevadas, precipitaciones fluviales maykunapaq, ahí está Pauca qillu qillucha kachkan, qilluchata riki qhawarisunchik chay fuerte niqchanta, Paucar de Salazar, Cangallo, Víctor Fajardo, Huancasancos, Lucanas, Parinacochas, wawqillaykuna, pallaykuna, chayñataq riki kay Huanta, Huamanga, Lamar, Vilcas, Huamán, Sucre, siempre sintisunchikraq wawqillaykuna, panichallaykuna, chiritapas, paratapas, mientras kay wakiq lawkunamanqa parantinkuna chayaykacharinqa, qunqaytataq riki chakranchikkunata o llaqtanchikkunata tukuchkanmanpas, así que preparaychik chay kuytita, preparaychik chay kuytita manchachikunapaq. Chayñataq chaynallataq Lima, Limatapas para tuyturusqa qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw limeñukunata para lliw manchay rachin yachasqanchik hina riki Limaqa riki pukru pukru como mana ancha paranchu paraytaq paranmi Limata llampuchallata pero manami huchanankama lluqllanankamachu. Hinaptin como llampuchallata ipuchallata chay rocío ninchu paqway chayllata miki parachan waktaqa mana musyayllata qunqayta hapikuykunki pachaykita nuyuña suturichkankiña chayta manachu wasikiman chayaspaqa apuraw cambiachakuyku unquy hapirusunki pistiña wawqillaykuna pallaykuna kaqaya incluso napas kay desagüe nisuncha, desagüe nisqankuna colapsaron maylawkunata, principalmente Lima Sur, wawqillaykuna, Lima Sur, Lima Surmanta rimachkanchik, Villa Salvador, Chorrillos, chay zonakuna ya wawqichakuna panchallakuna afectasqa karullan kaqaya, incluso Sedapal niwachkanchik kachkanmi aniegos, tuqyarunmi hasta chay desagüekunapas, chaysi mañakuchkanku riki hidroyet nisqanta imapaq wak yakuta suquchispanku tanqueman riki willpunanku, yakuta suquchispanku tanqueman willpunanku, utaq riki desagüemanpas, chaynapi riki kay qucha quchakuna chinkananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está los limeños hasta wawqichaykuna pallaykuna, manachu chakakunapas pukruta ruwarunku pukruykachispa, mana desagüeyuq riki wawqillaykuna pallaykuna hasta chakakunapas hasta chaka, mamallay mama, a ver kayta cambiaykusunchik videota napi lastapi rankachuruptin takyarusqa. Ahí está, ahora sí, kaqay wawqillaykuna pallaykuna qawachkanchik kaypi wawqichanchikpas karuntin quchapi quedaron chay chaka ukun chay quchachisqankupi. En realidad mana huchachu, sino kayna chakata ruwaspami tumpa pukruchata ruranku, ukunam aspichaykurunku, hinaptin chayninta carrokuna pasananpaq, como mana kanchu desagüe, mana kanchu kay Huamangapi hina drenaje fluvial, Limapaqa hucharukun wawqichaykuna panchallaykuna kay pasakurusqa Villa María del Triunfo nisqanpi, Villa María del Triunfo, may zonakunam qawachkanchik, Villa Salvador, Chorrillos, otro sector que ha sido afectado es Villa María del Triunfo. Wawqichakuna panchallaykuna chay bypass Pachakutik, bypass ninku riki. Altunta carretera, ukuntapas carretera, anchay ukun pampan riq pukruchata ruraykusqaku chaypi kaqaya hasta nadiachkanraq wawqillaykuna pallaykuna kay wawqichallanchik. Mejor fotokunata videokunata churaykullasunchik apurawchallaman, a ver, ahí está. Qawaychik, qawaychik, ya qawaychik, waqaya. Carro carronmiki quchapi takyarusqa hinaspan imaynatataq carro chayta hurqurusaq nispa chay ukun riq kay ukun law altunta chakarichkan kay altopi chay carro kachkan mana chay carrotaq rikunkichikñachu hinaspanñataq bajaruspan mejor nadiakusani puñukuykun carron hawanpi rupaypi hinaspan mejor nadiakusaña nispan nadiakunqa wawqillaykuna pallaykuna. A ver, ahí está, waqay nadiachkan, ya ves. Piltititichkanña ultuina aprovechando parachata, aunque hachachik yakuqa pero igual aprovechaykuchkan riki, ñuqanchik kay lawpiqa costumbrado kanchik kay lluqllakunawan, pero waqa riki lluqlla hucharun wawqillaykuna pallaykuna, hucharun. A ver, más videos, más videos, apurallam qhawarisunchik wawqichakuna panchallaykuna. Ahí está otro videito, ahí está, justo chay nadasqanmanta, ahí está. Hasta runapas nadiakuyta qallakuykun chay pukururayaq carreterapi nispa wawqillaykuna churaykamullanku. Lima está bajo lluvia wawqillaykuna pallaykuna, Limata pararon. Ari huk watakuna carro, carro yakupi waqaya maquinariawan suquchichkankuña, suquchichkankuña cisternaman, hinaspa chaymi chakichinqaku wawqillaykuna. A ver, cambiaykusunchik. Mamallay mama, cambiaykusunchik huk videonchikwan. Ahí está. Intensas lluvias sorprendieron a Lima Sur. Distintos distritos como Villa El Salvador registraron graves aniegues. Autoridades se desplegaron equipos y personal para retirar el agua y declararon emergencia focalizada. Este domingo intensas lluvias sorprendieron a Lima Sur. Distintos distritos como Villa El Salvador registraron graves aniegues. Autoridades se desplegaron equipos y personal para retirar el agua y declararon emergencia focalizada. Este domingo intensas lluvias sorprendieron a Lima Sur. Mamallay mama, amaya chay cada rato. Manam riki sayaruyta munanchu ñaka ñaka sayachinchuqa Limatam qayna punchaw qayna punchawmanta kunanpas siguichkanraq qayna punchaw pararullasqa wawqillaykuna pallaykuna nispa riki lliw tiurun hasta tiendakunamanpas yaykurusqa wakpi tiendakunapas localkunapas manami suma sumaq kay ñuqanchik lawpi hinachu riki paramanta yaykunanmanta mana wawqillaykuna pallaykuna. Ari kaqay kaypipas kachkan huk video, a ver chaytaraq qawachaykusunchik. Ahí está. A ver, audiotawan ya. Wawqichallanchik riki combipi risqa, combipi combi sayarun, warmichankupi pichakuypi, limeños pichakuypi. Con el equipo Esto es Villa El municipal y Salvador, sus Villa María El vecinos. Triunfo, Chorrillos, a Miraflores, a San Juan de Miraflores, a San Juanpi kay wawqillaykuna, pallaykuna, yakukunapas. Yaqa kay El año Huamangapi solamente lo que naña. es la Custer, es la Custer, ustedes lo ven. Mira la cantidad de agua que hay acá, mira, mira la cantidad de agua. Waknata. Maymama wak yakuta wischunqaku. Por la lluvia y por el desagüe. Mi el vecino. ¿Dónde Maymama wak yakuta wischunqaku únicoqa riki mana kanchu wakpi riki mayman purinanpaq. Únicoqa riki suquchispanku chay chay wayquman apananku, desagüeman utaq riki lamar quchaman mayumanpas, kay mantaqa riki chay uray mayumanñachik mejor lamar qucha más cerca kachkan. Chaqay wawqichakuna panchakuna, a ver, hay otro videito, otro ancha hay videonchak kasqa riki. A ver, a ver, a ver. Hukchatawan qhawaykusunchik. Videokunaqa yanqañam kachkan wawqillaykuna, pero Limataraq qhawaykusunchik. Ahí está otro videito, otro videito churaykusunchik chay rimananchik, chay limeñokunata mancharachin riki para wawqichakuna panchakuna, ahí está. Aqaya, mayu purikuchkan. Mayu Es un río, purikuchkan. Literalmente. Y acá mira cómo ha inundado todo. Hasta llegado al tope del techo de este bus que se ha quedado atascado ahí. En medio de la inundación. Oh, wow. Es un pozo enorme. Acá en Villa María Real Plaza. Bro, la Villa María Real Plaza nisqan lawpi wawqillaykuna pallaykuna, ya está todo Lima afectasqa karun parawan, principalmente Lima Sur kaqay tiendapas wawqillaykuna pallaykuna tienda qhawaychik kay tiendaman altoman wakpiqa riki tiendakunapas riki hatanqa riki suwallamantan suwaman yaykurunanpaq fierrowan suma sumaq churasqa manam paramantachu. Manam kanchu desagüe. Altomanta suturamun wawqillaykuna pallaykuna lliw qaqaya nuyurun llapa qaqaya altomanta sutukamuchkan, sutukamuchkan, qawachkankichik sutukamusqanta. Un todo un imaninkun kayta Promart Real Plaza, Villa María el Triunfo. Chay Promart Real Plaza, o sea, chay megatiendas nisqanta manachu kay supermercados, chaytaya wawqillaykuna pallaykuna chay supermercadomi chay Promart Real Plaza Villa María el Triunfo, chayta kay lliw nuyurun llapa imantapas oxidakuran, cuánta pérdida wawqillaykuna pallaykuna limpiaspañachik kaqllariki limpianku chakichinku imatapas ruranku wawqichakuna paychakuna chaynatam Limata churaron. Mientras tanto, ministro riki wawqillaykuna pallaykuna Elmer, tayta Elmer Cuba nin riki nam para riki maytapas chayanmi paraqa nin wawqichakuna paychallaykuna hasta París inunda, Madrid se inunda, Santiago Chile se inunda y Lima ima mana inundakunqachu, se inundado también, ¿qué vamos a hacer? Así es la lluvia, pues paraqa riki param, imananki haykananki ma harkakunkichu, mana miki no pasa nada, chaynam pasakun riki yachasqanchik hina paraqa para nispa tayta Elmer Cuba nin. Mama Keikoñataq ministronta qaqchan. Oy tayta ministro, manachum qawakunki? A ver, mejor uyariykusunchik ya kikin mama Keikopa chay ministron anyasqanta. El ministro de Economía no está viendo la magnitud del daño, de las pérdidas y del dolor, ¿no?, de las familias que están teniendo esta tristeza tan grande porque han perdido, en muchos casos han perdido todo, ¿no? Mi solidaridad con ellos, pero acá lo importante, además de atender la emergencia, es corregir las fallas estructurales. Ahí está, corregir las fallas. En vez de decir corregir al ministro, mana nirunchu frente, no fallas estructurales. Ministronta qaqcharon tayta Elmer Cubata qawachkankichu. Bueno, paranmi, para. Si está bien, paranchiki maytapas. Huamangapas riki watan watan parapa alli allin churananmiki. Kay San Martín antes kachkanña drenajenchik mana chayqa San Martinmiki watan watan mana pasay atiy karqa puntataqa drenaje kasqanmanta mana chaytaqa rikunchikñachu. Pero Lima manamiki kanchu kay parapa purinanlla, incluso chaki wayqukuna karqa punta chay parqunanku, chaykunatapas lliwmiki kay llaqtayaruspanku, lliw wichqaparunku, lliw taqmarunku. Antes único chay río Surco chaychus hinallaraq kachkan, kachkanmi chaki wayqukuna o mayu purinanku chay parqunanku ya wakpiq Limaqa riki puntata hacendallaña kakuq chay río Rimacmanta apakamuq hanaymantaraq yakuta hinaspami tukuy Limata riki parquqku hacienda haciendallaña kaylaw waklaw kakuq, chaypi uvas, llapa fruta, llapa imapas kakuq riki wawqillaykuna pallaykuna fábricas, fabricaskunapas kakuq principalmente chay fábricas vinícolas ninkuchu chaykuna. Kunanqa riki Limaqa llaqtallañam. Entonces karqa riki sikyakuna chay parakunapa purichakunan hinaspapas riki kay para chaykamuspaq kusiypaq chakrapaq kusiypaq llaq tarpuypaq, pero kunanqa riki Lima es puro pista. Mana kanchu drenaje chaynapimi Limaqa riki inundakunun. Bueno, Limata dejachaykusunchik, ahora nos vamos a las regiones. ¿Ah? Aunque kaypi niwachkanchik kay Ministerio de Transportes y Promoción del Empleo paymanta kay Danam hawanchik, Dana Aníbalmi sutin chay qunqarusqanchik, Aníbalta riki, kunanqa Dana Aníbal qhari warmi chay sutiyuq, Dana Aníbal hawanchik wawqillaykuna pallaykuna hasta miércoles, martes, miércoles punchawkamas Limatapas parakachan, qunqay tutankuna parakachanqapas. Afectados están los distritos Villa María de Triunfo, Villa El Salvador, San Juan de Miraflores, Chorrillos, chaykuna y transportekunapas kay sasachakuchkanku, runakunapas wawqillaykuna pallaykuna Limapiqa riki mistikakunku, kunan parata riqsirullanku, challpaqyakuchkanku riki mitupa wawqillaykuna pallaykuna chayraq. Nichkarqanchik, vamos a otras regiones, vamos a Arequipa, Arequipaman risunchik, Arequipatapas pararon wawqillaykuna panchallaykuna hinaspa lliw tiurun lliw wayqu aparqarin wawqichaykuna pallaykuna kaypi niwachkanchik chay niño ñam chayaykamunña. Kay Dana puntaykaramun, Dana Aníbal chaynintin chaqaya pasaykaramun hinaspan kay Arequipata lliw tiurun, maykunata tiurun Arequipa, Moquegua, Tacna chay kimsanta Arequipamanta qallaykuspa wawqichakuna pallaykuna Arequipa chay Ocoña ninkuchu chay zonamanta qallaykuspam tukuy urayta lliw para churarullasqa. Kunan Arequipawan qallarisunchik riki wawqichakuna panchakuna avanzasunchik avanzasunchik porque hamukuchkan riki mas willakuy. A ver, a ver, a ver, a ver, kaq kaypi fotokuna mandamusqanku wawqillaykuna ahí Atico, Arequipa, aqaya altumanta hasta rumikuna wichirimusqanpas kaqay altumanta lliw wichikaykamun chay paraykamunta wawqillaykuna camionpas wakpi sayakuchkan ay kaqay kaypi mitullaña, esto es Caravelí, Arequipa. Uqaya kay camión qaway wawqillaykuna pallaykuna ñuqllamiki kaqay camionta yaqallam taparusqapas, kay ruedan may rikurinñachu ñawpaq ruedan kanñachu, kaynatam riki lliw lluqllarun Arequipa lawta wawqichakuna hasta Cruz del Sur, hasta Cruz del Sur kaqay wawqillaykuna pallaykuna total kay rumi wichiykamuspan challurusqa kay ventanan lawta may kay kay zonata afectado hasta empresa Cruz del Sur wawqichakuna paychakuna, aunque Cruz del Surmantaqa sapaqcham rimananchik karqa, pero kaypi ña rimarunchikña kaypipas uchuycha fotota mandaykamunku igual kayla wakla lluqlla aparqarin carrokuna chaypi kaypipas Cruz del Sur igual afectado wawqichakuna paychaykuna. Kaynatam Limata camionta qaway, camionta pamparusqa wawqillaykuna pallaykuna maymi chofer bajananpaqpas kan seguramente ventanantaña chay parabrisan bajaspan riki lluqsikamullarqa mayni punku kichananpaqpas total kaynatam ruwarun chaysi maquinariata mañakullachkanku ahí eso es Arequipa wawqillaykuna pallaykuna. Arequipa, huk kaypis carro riki achkalla achka carro sayakuchkan wawqichakuna panchakuna mamallay mama imata pasarukun kaypi mamallay mama nanchik qhawachkaptinchik chinkarun. A ver, masta qhawasunchik, masta qawasunchik wawqichakuna panchakuna. Ahora hay bastante información. Ahí está otra informacioncita, a ver. Y todavía no hay pase, sigue cerrado. A ver, yapaykuchun. Desde Atico, son ya prácticamente las 8 y todavía no hay pase, sigue cerrado el acceso hacia Arequipa. Igual viceversa, de Arequipa a Lima no hay paso. El lugar crítico es en Quebrada Honda, a unos 15 o 20 minutos de Atico. La verdad no sé si estarán haciendo limpieza en el lugar. Aparte de eso, hay vehículos, camiones que están afectados por las piedras rojas que les han caído. Amigos, tomen sus precauciones si van a ir por estos lugares. En estos momentos ya no está lloviendo. Ahorita no está lloviendo. Ahí está, wawqichakuna panichakuna, achkalla achka carrokunapa lliw sayarayakurunku, chaymi autoridadkuna recomendachkan sur lawman viajanki, ama viajaychu, samachaykuy ayllaynikita sayachaykachinachkan chayta. Otra parte, otro video, ahí está Atico Ocuño, lamar qucha patan kasqapas, carrokuna sayakuchkan carreteraman riki, wakin carrokunata riki kay sayachkaqta wichiykamun Sí, no hay rumikuna. ni una máquina limpiar nada. Maquinata mañachkanku riki limpiananpaq chay pase kananpaq, cientos de carros, tukuy rikchaq carrokunaya kay carrokunaqa, carros mineros, transporte de carga, huk acá incluso Chileman riq carrokuna, cantidad de carros wawqichakuna pallaykuna. Arequipamantam kay willakuy chayamuchkan, kunallan waka mas uraylaman risunchik, primero Arequipataq tukuykusunchik. Ahí está. Kaqay kay maquinaria chayarunña hinaspa limpiachkanña wawqillaykuna pallaykuna wakiq zonakunata a través del Ministerio de Transportes de Comunicaciones atin pase pasachkanña. Ay kichasqakuña zonata zonata limpiachkanmi purichachkanña wawqichakuna. A ver, manachus hora haykuwasuncha. Nos vamos a otra información wawqillaykuna panchakuna. Chaynallataq kay Tacna avenida o carretera La Costanera, avenida Costanera, carretera La Costanera nisqanta aparun wawqillaykuna pallaykuna Moquegua Tacna nisqantapas. Chaymanta kay willakuy chayamun, a ver qhawarisunchik chay videokunata, hasta carreteratapas kallarusqa wawqillaykuna pallaykuna, carreteratapas kallarusqa nisqa kaypi huk auto ukupi pamparayakuchkan, kunallan chay fotota qhawasunchik, auto pamparayasqanta carreterata wawqillaykuna pallaykuna. Kallaramun riki kaynata wak chaki wayqum hamusqa, hinaspa manachik sumaqtachu chay chakata rurarqaku chay desagüenta imaynaya hucharuspan kayna riki aquta aparun hinaspan kaynata kallarusqa carreterata wawqichakuna panchallakuna. A ver, nos vamos más, nos vamos más. Kay costa lawtam kaynata afectaron wawqillaykuna pallaykuna, ya está más información. Cientos de vehículos varados niwachkanchik, chay parasqan hora lluqllapas purikuchkanraq. Carro sayachkan, como ña huk lawkunata aparunña, carro sayaqllata lliw pamparqani, wak autotapas wak pamparusqa limpiakuchkanku, un accidente tremendo wawqichakuna panchakuna. Y está por Costanera ninchu chay lawta. Wawanata lluqlla lliw aparusqa, kaytapas kaq camiontapas kaq yaqallan pamparusqa riki sayakunankama. Como wak lawta afectaramunña, manaña pase kanñachu, carrokuna sayakun, sayakuqllata mana qipamanpas ni ñawpaqmanpas sutuy suchuy atiqta lliw kaynata riki pamparurasqa, antes mana nisyu lluqllachu hamurqa, hinaspapas llasayniyuq chay kay carrokunaqa kakullachkanku. Chaynapi mana nisyutaqa afectarunchu riki wawqichakuna panchakuna. Ahí está, transporte restringido nichkanchik. Chala Atico. Así está, esto es ahorita Este en es Chala Chapa, por Chapa, Atico, en estos momentos así. Parasqan hora Con mucha precaución, amigos. La lluvia está, o llovizna está Kayqa desde qayna días punchaw antes, parasqanmi, está qayna antes punchaw de llegar kaynautaqa a ña Chorrillano. lluqllaramusqan. Ahí siempre cae. Como ustedes saben, ahí siempre cae. Así está en estos momentos. Ahora en las tardes, esto, por la tarde. Así está, hay partes así con agua que no se mira y tienen que tener mucha, mucha precaución, amigos. Seguimos, y este es antes de llegar ya a Atico, Atico, Atico. Partes, partes así están. Y este es en Atico, señores. Esta es la entrada de Atico y ahorita está restringido, ahorita está restringido. No hay pase, no hay pase en estos momentos. No hay pase, no hay pase nispa rikuyllakamuchkan. A ver, alcalde, alcalde de Ilo wawqillaykuna pallaykuna paypas riki rimarin kay. ¿Cómo están? Estamos en la Costanera Sur, el alcalde de la provincia de Ilo, en su condición de presidente de la Plataforma de Defensa Civil, continúa verificando las condiciones de, en este caso, la carretera Costanera Sur. Hemos hemos llegado aquí a este punto donde podemos ver que precisamente pues la vía se ha partido prácticamente en dos debido al ingreso de esta quebrada también que ha dejado todo en esta situación. O sea, este es un peligro inminente y por lo cual rogamos también a la gente que no transite por esta zona de la Costanera Sur. Chaynata recomendacionkuna kachkan ama puriychikchu kayninta nispa wa carretera kaynata llikikuykusqa kay huknintaraq hurquykamusunchik chay qhawachaykunanchikpaq ahí está kaynatam carreterata llikiykurusqa mamallay imam imata chay ruwarun. Ahí está, un ratito, un ratito, ahí está. Kaq kaynatam carreterata llikiykurusqa manachik desagüen karqachu chaynataq kay llikiykuruptin autotañataq kayna auto kay auto purichkaptin chay tiyakuykusqa riki autotañataq taparun kay puka autochata wawqillaykuna pallaykuna kayta hasta hasta anapas riki sutin kay Cruz del Sur paykunapas quejakullachkan huknin carrontam kayna challullap charu challullap challurapusqa hukninñataq kaypi sayakuchkan kayna transportistakuna sufrinku mientras llaqta kayna Limamanta isaqa riki mamakuyku Limamanta eso reclamakun imayna ministro chaynataqa rimankiqa manachu qawanki nispaqa Limamantaqa pero Arequipa wak Tacna chaykunata inundaptinñataq no TikTokpi kay mamakuykuqa TikTokpi Becho abacho no tengo colágeno nispan wawqillaykuna panchallaykuna. Kaykama riki kay climamanta mama hora ganachkasqanchik manachus vinchusmanta atiwasunchik entonces rato challaña Fredeo wawqillaykuna fallau Frente Defensa de Ucayali paykuna usaqkunan comunicadota hurquykamun hinaspa nichkanku kunanqa samachaykusunchikña ari acuerdom chayaykunchik kay gobiernowan nispa kaqaya kikin Frente Defensa de Ucayali niykaramun entonces kunan punchawmanta paykuna qayna punchaw kayta firmaykusqaku kunan punchawmanta riki ña normalizakuykunña Ucayalipi chay paro regional tukunña wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq 8 regiones pusaq regionkuna riki qallakuykunqa kay punchawkuna parota wawqillaykuna panchallaykuna por alza de combustible chayna kay subsidio riki mana beneficianqa llapantachu sino focalizado nichkanmi kay mama gobierno huk iskayllata beneficianqa documenton formal kaqtachu vivonkunata más que nada vivonkunata wakiqkunaqa mana beneficiakunqachu pero wawqillaykuna pallaykuna está bien wakiqkuna kachkan riki kikinkupa carronkuwan purichakuq sea kayna tendayuq kaspapas o transportista kaspapas o kayna feriante kaspapas paytaqa mana beneficianqachu wawqillaykuna pallaykuna. Así que normal kay combustiblinta pagakunqa. Por ejemplo, kaqaya kay llapa verdureros, fruteros, sabes kikinku cargankuwan riki mana kay transporte formalchu paykunaqa, sino kikinkupa carronkuwan purichakunku y paykunapaq mana beneficio kanqachu wawqichakuna pallaykuna. Así que se viene paros, kaqay Frente Defensa de Ayacucho paypas nichkanña, paykunapas ña acorraykunkuña kay 19 de agosto, o sea, mincha kunan kachkan 17 paqarin 18, 19, miércoles punchawta qallaykunqa paro niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, incluso kaypi riki kay actual congresista Humberto Morales riku documentota mandaykullan hinaspa mesa técnica ya kachun Ayacuchopaq nispa hinaspa Ayacuchopi yachasqanchik hina rimasqanchikmi hina ña kachkan riki chay sicariato, extorsión nisqankunapas ña chaqa ruta 10 tapas dinamitaykusqakuña y yunkaman riqkunatapas, aunque yunkaman riqkunaqa nichkanku ñuqaykuqa ña manam chay sicariatotaqa munanikuchu willakamuychik tendayuqkuna, transportistas, pipas maypas extorsionasuptikichikqa willaykamuwayku ñuqaykum actuaykusaqku nispa riki chay katkuna comités de autodefensa nichkanku. Así que se viene paro para Ayacucho, paro indefinido nichkan ah. Manam nichkan paro de 24 horas, 48 horas nichkanchu, nichkan paro indefinido awqillaykuna pallaykuna kay miércoles punchawmanta qallaykunqa. Chayriki kay kunan riki kunan lunes paqarin martes, kunan paqarin riki wakiq illaqkunas illakullachkanku, astanakullachkanku porque nichkanku paro indefinido kaptinqa mejor escaparusaq manaraq paro harkaruwachkaptin nispa, chaysi pasajepas subikurun hasta 250 soles. Tempranunsi kasqa 120, chaynataq más o menos tardeykuqninmanqa 180 soles, 7 de la noche, antes de que carro carro lluqsinankama rikaw, las 8 carro lluqsiqkuna, porque 7 carro lluqsiqqa ciento haykawanmi 180 wan lluqsirusqaku. Las 8 lluqsiq carropaqa 250 soles pasajepa subikurun chay ayqiy munaqkuna riki ayqichakuchkanku kay paro indefinido nisqanmanta quizás semana imapas durakunqa o maspas durakunqa, así que mejor ripuchakuchkasunchikña nispa illaqkuna riki wawqillaykuna ayqichkanku y pasajero pasajeñataq subikurunman kasqa nisyullataña wawqichakuna panichakuna. Ma rimari riki kay programallanchikpi ma rimari kunanñataq riki kunanñataq rimarisunchik wawqichakuna panichakuna namanta alcaldekunamanta ya alcaldekunamanta rimallasunchik. Qallarisunchik riki con el alcalde de kunallan kunallan churaykamusaq wawqichakuna panichakuna. A ver, a ver, a ver, ahí está. Kunan qallarisunchik con alcalde de Villa El Salvador. Villa El Salvador alcalde riki lluqsirisqa como chay inundación karun riki Limata pararon qayna puncha riki kunan lluqsirirqa qhawariq chay evaluación nisqan ruraq kikin riki defensa civil pachawan pachakuykusi hinatinsi llaqta runa yaqalla alcaldetaqa imatapas ruranku wawqichakuna panichakuna imaynam chayraq rikurimun chay alcalde imatapas ruranchu nispa entre pifas hasta mitukunataq chuqaykarisqaku wawqichakuna panichakuna mitukunataq chuqaykarisqaku kaypi guardaespaldan mitumanta kay makinwan protegichkan. Alcalde Iñigo ninriki Sedapalmi responsableqa Sedapalman tumpayku wawqi manami que Sedapalchu parachirqaqa. Claro, Sedapalchik chay solucionanan, pero Sedapalqa riki agua desagüe nisqanta solucionanan. Chay agua potableta mana agua nispa llapan yakutachu, sino kay nataya wawqillaykuna pallaykuna kay yaku tumanata agua potable y desagüe chayllata solucionanan, pero para yakutaqa manami Sedapalpa makinpichu. Para yakuqa riki alcaldekunapa makinpi, kunanqa chay alcalde Sedapalman tumpaykun. Kunanñataq risunchik al alcalde de Cochorco, wawqillaykuna pallaykuna, alcalde de Cochorco, alcalde de Cochorcotañataq wawqichakuna pallaykuna, chaymi tarikuchkan kay provincia Sánchez Carrión de la Libertad, del distrito de Cochorco. Paytan wawqillaykuna pallaykuna, riki llaqta runa mana cumplinchu prometikusqanta, chay campañapi prometikusqanta, hukpi riki nisqa colegionchiktam rurasunchik nispa, incluso debate karqa riki, tinsi wawqillaykuna pallaykuna mana chayta ruwapunchu, colegiota mana cumplinchu, mana proyectota ruwachipunchu, proyectota riki ruwaykachipunmanñam karqa chaywan defendikunanpaq. Hinaptin riki chaqay rondas campesinas chaymanta organizaciones sociales wawqichakuna panichakuna imata ruranku. Chay alcaldeta walikarachisqaku, mana alcalde sapallantachu, sino gerente municipal y de paso compañaykachinkutaq subprefecto de Cochorcotapas. Chaynatam wawqichakuna panichakuna rurana alcaldetaqa, así que un ejemplo para los vinchinos. Vinchinokunaqa atinkichikchu wiraquchakuna. A ver, vamos a ver, imaynata chay alcaldita wawqillaykuna pallaykuna disciplinasqaku kay Cochorco llaqtapi wak nortepi. En este momento. Ahí está, alcaldito wawqillaykuna pallaykuna hapichkanku. Estamos en vivo. Aquí en este Pachachichkanku, su pollerita, su wali, su falda. Por favor, por favor. Pollera ninku mistipimiki qichwachapiqa walichanchik. Están poniéndole la Walichichkanku, pollera al alcaldita alcalde de, walichichkanku estamos en vivo. wawqichakuna En este panichakuna. momento están poniendo la pollera al alcalde. Al gerente también. Alcalde mana munakunchu churarachiptinkuña, gerente ese es gerente. Churarachiptinkuña wawqichakuna panichakuna chuspikurun. Gerente municipal. Hinaptin kunan riki Estamos en chikutiwanña, vivo a través de chikutiwanña Agencia Digital de kaspita Noticias pikunku en esta churachikuy reunión donde nispa wawqichakuna prácticamente panichakuna. el gerente ha estado Ahí. poniéndose Ahí está, gerente más churachichkanku. Ah, pero no se deja, no se deja. Es el gerente, wawqichakuna, panichakuna, está el gerente, mochilachonpas, mochilachonpas. Ahí está el alcalde, alcaldepas michakuchkan mana churachikuyta munanchu. Usturachiptinkupas chustikurun, ñataq chustikurun. Pero al final acepta, wawqillaykuna, panillaykuna, al finalqa aceptan kay churachikuyta. Qaya lliwcha qayaykun, ahí está. A través de micrófono, asamblea ruraykusparaq. Conduciendo al alcalde. Ahí está, Adelante ahora para sí, que voluntariamente, se ah. ponga la pollera en señal de Hay que ser respetuosos, por favor. Población de acá, de Caserío de Corrales. Llaqtapa nisqanta respetaychik nispan wawqillaykuna, ahí está, kunan aceptarachinkuña, hinaspaqa aceptarunñami, ahí está. Ahí está, ya está, ya. ¿Qué va a hacer? ¿Qué va a hacer? Ya, walikurunñamiki, walikurun, ya está, gerente, gerente, ya, ¿qué va a hacer? Aquí Ya, en señal chustikuyta de munachkanraq, pero igual ya kallpaykuspa watarunqa. Ya no le dejan, ya, ahí está. Al final acepta, ahí está, al subprefecto, subprefectotapas waqtam sayaykachinku, hinaspa wawqichakuna, panichakuna, paymatapas waliykachichkanku. Al final aceptó el alcalde. ¿Qué va a hacer? ¿Ah? Chayna ejemplo wawqillaykuna, payaykuna para los vinchinos, vinchinokuna qamkuna atinkichikchu alcalde, kaypa alcalde mana munachkarqachu, alcalde vinchiñatam ayqirusqa, ayqirusqamiki. Ahí está, ahí está, churaykachinku, sayachikunku, hinaspa rinku, supervisaq riki chay obra incumplimiento en vivo rurasqanta y riki. en directo desde Ahí está, alcaldeta paseachichkanku, walirachispa wawqichakuna, panichakuna. Ahí está, el alcalde. Ustedes señalan todos los pobladores Ah. del colegio. El informe que le estamos dando es real. Informeta quchkanikum, chaqaya, kaqaya ruwachkanikum Por eso le estoy nispa, preguntando no, pero cuáles el son las pueblo acciones tiene la con razón, maqueta. pues señor Que no lo alcalde, kaykamalla riki kay partimanta qhawarisunchik, masta comentayta atisunchik, porque horam ganawachkanchik riki, mana chayqa riki una unaypis kawsunchik. Igual pasó con alcalde de Vinchos, wawqichakuna, pallaykuna, kunan puncho, alcalde de Vinchos tapas chaqaya kunan walirachinku, wawqichakuna, panichakuna. Imanasqa, haykanasqa alcalde Vinchospas mana riki cumplichkanchu kay prometikusqankunata y chay proyectota ruraytaq rurachkan, obrata ruraytaq rurachkan chay llaqtakunapi, pero imataq pasakun? Mana riki wawqillaykuna, pallaykuna cumplishkaqa kaypi walirachinku, ahí está, walichisqa kachkan, pero chustikurun, walirachispa iskay kimsa metrollataq purichaykachinkumá. Ahí está, un par de metritos, walichaykachispa, wakiq chayta mana creenchu, Pero mejor nos vamos a la fuente nos vamos, wawqillaykuna, pallaykuna, suwachaykuchik kaypi videota mana cuadraykusqanichu, qunqarusqani videon cuadraykuyta, pero ahorita lo cuadramos, ya, ahí está, en una, ahí está. Kaynam kasqa riki wawqillaykuna, pallaykuna. Kaypim riki mamaku mañakuchkan. Imaynama qamkunaqa campaña ruwakuypiqa wiñaychu kaypi llamkakuyta munankichik, cada trabajo es temporal, su gerente municipal, todos están ahí, su gerente municipal, ahí está el presidente comunal de Vinchos, ahí están los regidores, ahí está su gerente de desarrollo económico, ahí está toda la gente, wakpi kachkanku wawqichakuna, paychakuna, ahí está el alcalde de Vinchos, achorado, riki, qharillaña payqa sayakuchkan sombrerochanwan, por algo le dicen pues alcalde sombrero, ahí está también su este, ¿no? Sus trabajadores, sus trabajadores, ahí está su secretaria, Hinaspanku kayqa mas kurichaykachisunchik porque ya suficiente han visto ustedes el video, pero aquí estamos comentando. Alcaldito waqay walichiytañataq qallaykunku akllamantara. Waqay waknampas. Waqay waka panichanchikpa su trabajadora del municipio, su brazo derecho ninaña alcaldetaqa. Ahí está gerente, gerentepas protegikuyta atillanñachu ñuqallaytapas, ahí está regidora, regidorapas ni atinñachu. Ahí está sus chacales del alcalde que son los serenos, serenokuna protegikuyta, sereno kutirikunku, sereno no hay nada respeto, wawqillaykuna, waqaya waliwan hatikachachichkanku alcaldita, ahí está tu amigo regidora, ahí está el regidor también de Paqcha. Ahí está, walirachinku, walirachinku, hinaspa riki purichichkanku, ahí está, sí lo han hecho poner, aunque mana dejakuchkanchu, wakiq riki protegichkan, ahí está, kay pasñachakuna protegichkan, kaytapas no respetankuchu, ahí está, lo han hecho poner, ahí está, puesto está. Ay, waykarunku wawqillaykuna pallaykuna, no creen que la han hecho poner, sí la han hecho poner wawqichakuna paychakuna. Lo que pasa es que no se ha dejado hinaspan waqay waqay churasqam kachkan, waqay churasqam kachkan, pero payña tiputakuchkan chustikuypi, chustikuypi hinaspan ñaka ñakayta escaparon, ahí está, escaparon, riki, ahí está. Al alcalde ahora sí la han ajustado, ahí está, esta es la abogada, esta es la abogada, la gordita, ahí está la abogada, abogada hinalla llamkachkasqa, riki, ahí está su abogada, ahí está la gente, todo piñasqa, riki, ahí está los amigos de la prensa también están ahí, algunos de Radio Paz y Vida, paykuna chaypi rikuchkasqaku, ahí está también, unos cuantos metros así purichaykachinku walichaykachispa, pero mana dejarkunchu, pero alcalde kaypi riki escaparon wawqillaykuna pallaykuna, escaparon. Policiam kaypi rikuykamun, policiañam harkakurun, serenotaqa manam respetarurqakuchu. Ahí está, al sereno le botan nomás, no hay ningún problema, wawqichakuna paychakuna. Ahí está, comisariaman ayqirun alcalde hinaspa comisariapiña protegikurusqa. Ahí está, en la comisaría, y ahí terminó el alcalde en la comisaría, wawqichakuna paychakuna. Entonces, por promesas incumplidas, riki, hinaspapas ya yachasqanchik hina wawqillakuna pallaykuna kay involucrachkanku riki kay alcaldeta con actual candidato Mariano Yupanqui Ore. Apurawllaman richkanchik kayta, mana masta comentachkanchikchu, usted ya sabe, ya tantos comentarios, tantos videos, redes sociales pi kakuchkan, así que qawakunaykichikpi kakuchkan wawqichakuna panchakuna. Pero ahora vamos al comunicado de Mariano Ore, del profesor Mariano Ore, candidato por Libertad Popular. Payriki nichkan, aw? Yanqam chay publicacionpi kay videokunapi, porque kakuchkan videota kay redes socialespi chay plataformas digitales de Ayacucho, chaypi yaqa llapanpim nichkan, ahí está, dilo fuerte, dice, pobladores toman municipalidad, protestan contra gestión de alcalde, dice, y diferentes plataformas igual, riki, incluso wakiq churaykamunku, kay profe Marianowan involucraykuspa rikaw. Incluso también aquí hemos publicado, wawqillaykuna pallaykuna chay publicación yaykusunchik, pero kaypi Mariano Yupanqui ima nichkantaq, yanqam ñuqata riki como Libertad Popular nisqanman riki ñuqata involucrawanku, mejor vamos a ver wawqillaykuna pallaykuna kay imaynas kasqa riki kay comunicado wawqichakuna panchakuna, a ver, vamos a leer, qamkunaqa leerunkichikña, pero vamos a leer rapidito nomás. Comité Distrital Libertad Popular Vinchos, liderado por Mariano Yupanqui Ore, candidato distrito Vinchos, se dirige a la opinión pública para manifestar lo siguiente. 1. Rechazamos categóricamente cualquier intento de vincular nuestro proyecto político con la actual gestión municipal distrital. Libertad Popular y el licenciado Mariano Yupanqui Ore no tienen ningún vínculo ni relación con la actual gestión municipal. Ahorita vamos a ver ese temita. Respaldamos el reclamo del Centro Poblado Arizona en defensa de sus derechos, demanda cumplimiento de sus proyectos pendientes, ¿ya? Y consideramos legítimo que nuestros pueblos exijan, ahí está, respaldachkanku, pediduta, ya aclaramos, aclarachkanku. Por el contrario, un importante número de trabajadores de la actual gestión municipal, incluidos algunos regidores, vienen manifestando públicamente su respaldo a otros partidos políticos. Por ello, rechazamos cualquier intento atribuido o responsable vínculo gestión municipal. Ya, después dice, aclaraykuchkan, y por finalmente precisamos que dentro de nuestra organización partidaria manifestamos, coordinamos políticamente con nuestros dirigentes, líderes provinciales, regionales, nuestro proyecto Vinchos es nuevo, dice, no es nuevo, ahorita vamos a ver, diferente o contrariado con los cuadros, liderazgo de nuestro distrito, con la propuesta orientada de construir futuro distrito para todos los vinchinos. A quien querrán engañar, ¿no? Ahorita vamos a decir, hacemos un llamado a la población Vinchos manifestarse, informarse o informadamente y a no dejarse sorprender por publicaciones y comunicaciones falsas. Ya, primero, kayta tapukusunchik, señor Mariano. Faustino Flores ima partidoantaq yaykurqa y ima partido regionalmantaq pertenecen. Faustino Flores Meneses pertenece al movimiento regional Agua, ¿ya? Agua. Pero kunan kay eleccionpaq Movimiento Regional Agua piwantaq Alianza Nacional ta ruraron con Partido Libertad Popular. Por lo tanto, Movimiento Regional Agua más Libertad Popular son uno solo. ¿Ah? Faustino Flores Meneses pertenece al movimiento regional Agua, ¿ya? Pero como movimiento regional Agua kachkan que Libertad Popular o Alianza, por lo tanto Faustino Flores Meneses pertenece a Libertad Popular, ¿ya? Otro, Mariano Yupanqui es candidato por Libertad Popular, así como a Faustino Flores Meneses es actual alcalde por Movimiento Regional Agua, actual Libertad Popular. Por lo tanto, ahí está el vínculo, por lo tanto, Mariano y Faustino son tanto del Agua así como de Libertad Popular. Ahí está el vínculo, manam kaytaqa tapayta atiwaqchikchu, señor Mariano Yupanqui quiere engañar, quiere sorprender a la población que está pasando. Ahí está aclarado. ¿Ah? Chaqay nichkanchik, Faustín Flores Meneses pertenece al Movimiento Regional Agua. Agua ahora es Libertad Popular. ¿Ah? Kaqay kay Huamangapi, Pavel Bellido es fundador de Agua, junto con Faustino Flores, junto con Teófilo Condori. Ellos son los fundadores. ¿Ya? Chay paykuna invitaykunku rika, Aqaya el mismo Faustino Flores Meneses es parte, y sus trabajadores. ¿Ah? Así que aquí no pretenda engañar, desvincular que es un proyecto nuevo. No es nuevo, es una alianza. A lo menos kay Ayacuchopiya chay alianzata rurarunku kay aguakuna wawqillaykuna pallaykuna. Etape su actual líder, el líder del movimiento regional Agua es Pavel Bellido, junto con Teófilo Condori, junto con Faustino Flores Meneses. Paykunan chay alianzata ruraykunku kay Libertad Popularwan. Entonces aquí kaypi ima llullataq kachkan, ¿no? El vínculo es real. ¿Ah? Así que amaya kaypi que sorprendichikchu, está kaypi sumaqta aclarachaykuchik, ari Movimiento Regional Aguawan nama kachkan, alcaldechik alcaldeja karunchasqam kachkan nispallapas ninchik ya, pero así no puedes decir que es un movimiento nuevo, que no sé nada, es decir, es mi hermano pero no sé nada. Ese cuento nos quieren meter. Ah, no sean vivos, pues. Amay vivo tukuychik churiki wiraquchas de Libertad Popular. Es mi hermano, pero no sé nada, nispa amaya. Ahora, kaymanta aclaraspa, wawqillaykuna, pallaykuna, kaymanta aclaraspa, ña, ninchik ña. Está prohibido que un funcionario o servidor público, que cualquier tipo de trabajo, como gerente, jefe de oficina, jefe de área, ayudante, asistente, apoyo, chofer, lo que sea, está prohibido que apoye en campaña, wawqillaykuna, pallaykuna, de acuerdo al decreto supremo 073-2026 PCM. Kaqay kachkan kay decreto supremo, wawqillaykuna, pallaykuna, 073-2026 PCM. Principio de neutralidad es obligatorio. Es obligatorio. Si eres directivo personal de confianza, la prohibición de opinar o apoyar a un candidato permanente, ¿ah? No importa si usas Facebook, TikTok, WhatsApp, redes sociales, lo que sea, no puedes opinar contra a favor de un candidato. Ña gestión piña kachkaspaqa, señor funcionario, señor troll. Hay varios troles que están trabajando en la actual gestión. Huk sutiwan churakuykuspa, ¿ah? Comentachkanku hinaspa profe Mariano, profe Mariano es gestión nispa riki, tanto opinachkan a favor de Faustino y a favor de Mariano. Está prohibido. ¿Ah? Chay trollkuna riki justamente chay ama hayparachikunankupaq huk sutichawan riki pronunciakuchkanku, huk sutichawan riki anunciakuchkanku. Mana chay hayparachikunmanku riki wawqichakuna pallaykuna. ¿Ah? Ahí está hablando de paro, hasta Huanta también, ahí está, Frente Defensa de Huanta convoca movilización contra la delincuencia, asesinato, extorsión y corrupción. Ah, chaypas qallakaykamusqaña, hablando de paro, ¿ah? Se viene paro también, wawqichakuna pallaykuna, ahí está Frente Defensa. Bueno, dejamos a un lado, kay hukninta tukupachaykusunchik, así está. ¿Ah? Manam, señor trabajador de Vinchos, manifestakuwaqchu ni por ningún candidato, aunque kaypi kay Libertad Popular o tayta Mariano nichkan riki, achkanmi regidor wakiqkuna partidowan abiertamente. Entonces denuncian nomás ese señor trabajador que abiertamente sea o regidor huk partidota apoyaptinqa igual. Tiene la facultad de denunciar, así como te estamos denunciando a ti, señor Mariano, ¿ah? Por ser parte de la gestión, pero no como este, no, mana kaytaqa riki gestión niswanchu, sino como eres parte de este movimiento político en alianza electoral con Libertad Popular, eres parte. Entonces, mana riki wawqichakuna pallaykuna kaypiqa riki ya nichkanchikña, mana kaypiqa tapaykuwaqchikchu, kayqa nichkanchikña, Movimiento Regional Agua más Libertad Popular kay Ayacuchopiqa es lo mismo. Huk lawpichiki diferente, Limapi, Ancashpi, Cuscopi, chaypichiki diferente. Pero aquí no. Aquí es lo mismo. Acá Ayacuchopiqa es lo mismo. Movimiento Regional Agua y Libertad Popular es lo mismo. Entonces eres parte de este partido político, tanto actual gestión como qampas como candidato, señor Mariano. A ver, sigispanchik kayta, sigispanchik. Vamos a ver un temita nomás. Imaynanpitaq llaqta wawqillaykuna pallaykuna kayna piñarikun. Primero, ka alcalde está bien, no hay ningún problema su manera de trabajar. Quykusayki kaychata wakchata hinaspayari qamkuna faynaykuychik lliw iskayninchikmanta ruwas. Perfecto, no hay ningún, es su forma de gestión, pero imam pasakun? Apoyaron, a veces llaqta runa mana atinkuchu qispichiyta y reclamakunku, mastay alcalde apoyawayku y no hay plata, no hay plata. Hinaptin chay ruray quedaron chayllapi, mana tukunchu. Chay alcalde kutan alcalde yanapawaykuya, yanapawaykuya. A veces qispirachinku, qispirachinku, imaynata ruraspapas, llaqta preocupachakuykun, a veces alcaldepas mascha tiyapachaykun, no tukurachinku, pero publicaykunkuqa ima nispataq, gracias gestión del municipio Vinchos Faustino Flores, entreganchik kay obrata, hapikuykun llapachallan obrata alcaldilla, como si alcalde todito hubiera financiado, pero en realidad mana llapachantachu financian. Chay pasakuchkan llaqa llapachallan llaqtapi, pasakuchkan Alparqunapi, pasakuchkan Chakiq Pampapi, Kulluanqapi, llaqa lliwchapi wawqillaykuna pallaykuna, porque más de 150 comunidades anexos Vinchos yachasqanchik hina o centros poblados, hinaptinqa riki, pero chay mana hatun centro poblado consejo menor mandachu rimachkani, consejo menor son 15 nomás, ¿ya? Entonces, mana sutin sutin rimas, pero chayna pasakuchkan. Por ejemplo, hay un casito nomás, hay otro casito nomás, este es lo que es el proyecto Mejoramiento Servicio Práctica Deportiva y Recreativa en 5 centros poblados distrito Vinchos. Está incluido Cangallo, Cairamayo, Picha y no sé, may involucras kachkan. Bacán, no hay ningún problema, señor alcalde, ruway chaypaqmi kachkanki, akllasqa, pero ¿qué está pasando? Yo tengo en la mano el proyecto, hatipaykuni kay proyectota, llapachallan proyectota hatipaykuspaqa, ¿qué cosas no encontraría? Pues wawqichakuna panchakuna. Kay proyectos qallarinan kasqa qayna wata diciembre killapiraq, o sea, diciembre 2025. Hayka tiempotaq ejecutananku kasqa kay proyectota? Suqta killa. Suqta killapaq rurasqa kachkan chay proyecto. ¿Ah? Aquí tengo mi proyecto en la mano, wawqillaykuna, pallaykuna. Pero imataq pasakun? ¿Ah? Imataq pasakun? Ay, no sé si es esto. Ah, no es eso, es otro. A ver, maskachaykusaq ya chay proyecto chayta, wawqillaykuna, pallaykuna. Porque yo tengo el proyecto aquí en la mano, pero, a ver, a ver, a ver. ¿No será esto? No sé, mayman chinarunipas chay proyecto chayta, mamallay, mama. chinkarachikuna. Bueno, está bien, ya continuamos. Kay proyectomanta rimaspa, porque leí toitito. Kay proyecto ruwachikunan karqa o qallarinan karqa diciembre 2025. Chayraq kaqay plataforma de municipio Vinchos nisqaman yaykuykun naptinqa chayraq kay agosto killapi chayraq qallarichkan primera piedra churayta, Cangallupi churaramun, Kayramayu churaramun, Pichapi churaramun, Ayubambapi churaramun, ahí está mismo fuente del municipio de Vinchos, wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi nichkan. Según chay proyectoman hina, ninriki suqta killan fin, rurananku, ejecución 6 meses. Entonces, diciembremanta cuentaspaqa, a ver, diciembre. Amaña diciembre yupasunñachu, porque diciembre, como es primera piedra, etcétera, etcétera, mejor enero mantaña. Enero, febrero, marzo, abril, mayo, mayo ña tukuchkanaña karqa. Ya digamos, enero, pues a veces chayllaraq qallarichkanki, esto que el otro, ajustes de, no sé, PIM, PIA, etcétera, etcétera. Entonces, por lo tanto, nos vamos a marzo. Marzo mantaña, porque enero, febrero, a veces que municipio con mana trabajando, ¿no? Entonces vamos a marzo, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto. Ña kunanja chay obra tukukuchkanmanña, qispichkanmanña, ña entregachkanmanña, señor alcalde, ña inaugurachkanmanña. Pero por incapacidad de gestión, ahí está, pues no inaugura, recién está poniendo primeras piedras. Entonces, agostopi churaykuchkan, ¿ya? Agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre, enero, febrero, febrero, watamanraq tukunqa. ¿Ah? Y watamanja hinallachu kay alcalde siguinqa, manañamiki. Ya viene otra gestión, sea quien sea. Sea Crosby, sea José, etcétera, etcétera, para no hablar a los primeros anotados. ¿Ah? O sea Jacinto Villalobos, hasta ahí nomás, a los demás ya ni repetimos. Wawqichakuna, panchakuna, hukña yaykurun hinaspaqa tukuchinqa manapas chay proyectotaqa. ¿Ah? Porque cuántas veces pasa chay wawqillaykuna, pallaykuna, huk yaykurun, huk gestión yaykurun, pasa con gobierno regional, pasa con provincial, pasa con distrital, pasa con gobierno central, huk yaykurun, tenqa ya, huk priorizayku, ya, ñuqanchikpa proyectonchik priorizarunchik, ya eso dejamos después. Tukunqaku manapas. Huk qhipa gestionman llakita dejachkan, sasata dejachkan wawqillaykuna, pallaykuna, porque llaqtañata huknin gestionta ñikutanku, señor, presupuestoyuqtam dejapuwaraku, kayta tukuchipuwayku, pero yo no sé nada, pues. Chayraqchik qhawasaqku. Pero proyectoykutaraq priorizaykusaqku, ahí está, todos los, ahí está, de, kay fotota qhawachkanchik de todos los cuatro, huknin fotocharaq faltachkanchik, de los cuatro lugares donde han hecho la primera piedra. Chaymi pasakunqa kay proyecton wawqichakuna, panchakuna. Ña qullqi listuña kachkan kay proyectopaq. Kunan kay agosto killakamaqa ña tukunankuña karqa. Ña chay gaston ña rindisqaña kanman karqa huk gestión hamuptinqa entregayninpi. Pero ¿qué pasa? Como chayraq qallarichkan, aspikachaykuspalla, ruwakachaykuspalla seguramente dejaronqaku. Y chay qullqi, kay proyectopaq qullqi kutikunqa, wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí está pues el pésima gestión, ¿no? Aquí está. Municipalidad de Vinchos kunankama hasta agosto killakama tawa killallaña ripukunanpaq, kay alcaldepa ripukunanpaq faltachkaptin, 38.8% de avance. Chay maymanta hurqusqataq kachkan, hurqusqa kachkan del Ministerio de Economía y Finanzas. Kay kachkan chay municipio de Vinchuspa maquinanpi, pero kaytaqa riki qawarinapaq lliwchapata churaykamuni, ahí está San José de Ticllas, Pacaycasa, Tambillo, Ocros, paykunam 64 manta hanayman kachkanku, San José de Ticllas está 80% ya. Pacaycasa está 73%, Tambillo 71 y Ocros, ahí está, tawa municipio allinta avanzaykuchkanku. Pero empezando de Socos, Socos también está en el mismo problema. ¿Ah? Soco está 49, San Juan Bautista 46, Andrés Avelino Cáceres 42, Quinoa 40, Qipan qatimuchkan Vinchos 38. Hasta Socos ganachawsqaraq Vinchostaqa 49, pero también está desaprobado pues. Ñami kachkanchik agosto killapiña. Hasta junio killakama miki 50% avanzananku. Ya le damos ya el beneficio de la duda 20%, pero no tiene que hacer así tampoco. ¿Ah? Entonces ya, entonces 50, 20%, hinaptinqa haykataq kanman karqa hasta junio killakama. Junio killakama 30, 40%. Junio killakama kay kanman desde Socosmanta qallaykuspa 49, 46 hasta junio killakama aceptable pues. ¿No? Pero ñamiki pasarunña, ¿ah? Julio, agosto, ñam septiembre imaña yaykuchkanchik wawqichakuna panichakuna. Y kay mana gastasqan qullqiqa maymantaq ripukunqa. Gobierno centralman kutikunqa wawqillaykuna pallaykuna chay qullqiqa pérdida. Chay kutiykuq qullqiqa pérdida wawqichakuna pallaykuna manañam recuperankiñachu. Kutikuykun ya chayqa chinkasqa hinañam wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Pero pitaq perjudicakun manachu llaqta, ahí está con un solo proyectito qhawarichkanchu wawqillayku, ahí está con el proyecto gas sintético o llamado Proyecto Mejoramiento Servicio Práctica Deportiva y Recreativa de Centros Poblados del Distrito de Vinchos. Chaynam sutin chay proyectopa. Pero en simples palabras, el proyecto gas sintético. ¿No? Chay qullqi quedakunqa. Y sapa proyectota kayna hatipaykuyman, uf, igualito tariman, wawqillaykuna pallaykuna. Así que ahí está todos los municipios desaprobados, excepto Ticllas, Pacaycasa, Tambillo, Ocros, chay tawa, incluso Municipalidad Provincial de Huamanga, está 47.9. Kunanqa riki may maypiñam kachkananku? ¿Ah? Ya debería estar por 60 hasta 70, wawqillaykum, está bien, Ocros está bien, ¿ah? Está un buen punto, incluso Ocros, Tambillo, Pacaycasa. Único Ticlasllam qullqinta tukurukuchkasqaña, chayllaña faltachkan, ya son 20% chayllaña faltachkan, menos, ¿ah? Menos. Municipio de Vinchos imanintaq kunan kay toma de localmanta kaywan tukunanchikpaq. Kay toma de localmanta nin arí Arizona Chuqllaq paykunam asuykamunku reclamakunku proyectonkuta ñam rimarinikuña qhawarimunikuña, pero señor alcalde suyarankiraq chay toma de localta, suyarankiraq chay walichikuyta. ¿Ah? A veces chaytaraq autoridadkuna necesitan wawqillaykuna pallaykuna. Mana ñuqallachu kaytaqa publicamuchkani, ahí está otra plataforma que ha publicado, ahí está. Municipalidades ejecutan apenas 32% de su presupuesto de inversión pública. Ahí está otra página. Así que manam chayta risullam alcaldinchikta chiqnispa nichkanki, chay está otra página publicado. ¿Ah? Y kayqa kachkan Ministerio de Economía, Finanzas ukupimiki, manamiki kayqa pakarunapaqpas, llullakuruna o porcentaje manamiki runata tapukuspachu, manami kayqa encuestachu. Esto no es encuesta. Kunan gastarunki, ahí mismo yapakuchkan, kunan gastasqayki, paqarin gastarunki, igual chaypas ña yapakuchkanqaña. Sapa puncha gastasqayki kaypi yapakun chay porcentaje, 0%, 1%, 2%, yapakun. Así que aquí no hay mentira, wakinqa yanqañamiki kay Mariano Yupanqui kaqlla yaykuykunan hinalla quedakunankupaq maqta aguan kakuchkanku riki, criticakusparaq, insultakusparaq. No hay ningún problema, ñuqataqa imatapas niwaychik, no hay ningún problema, aquí yo no me pico. Es que manami ñuqa gestionchu kani. Yo soy comunicador social, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Un comunicador indígena chayna sutinchasqa kachkan con documento, con todo tenemos a la mano, wawqillaykuna, pallaykuna. Afiliado a una red de comunicadores del Perú, chayman afiliasqam kachkanchik. ¿Ah? Entonces, wawqichakuna, panchakuna, Chay gestionmi eso se riki kunan yaykuykunqa kay kunan ganaruspan rika enero killapi 4 años gobierno y se va. Otra gestión vendrá y se va también. Pero en este programa no, pues no somos gestión, yanqachik ñuqapaq piñakunkichik. Kaypiqa qawachimuchkaykichik manam alcaldeta chiqnispachu. Itapis sukustapas chaqay nichkanchik. Chaqay San Juan Bautista, Andes Avelino Cáceres, y lo más pinqaypi kachkan pischa 16%. Chaypiqa alcaldepa funcionariokunapa sueldollanchusmi kachkan, no ha ejecutado nada. Pischa ya no necesita nada seguramente. Bueno, kaywan riki wawqichakuna panichakuna tukupaynimi yaykuykunchik, nos hemos alargado demasiado. Ari kay Vinchusmanta masta rimananchik karqa, yachasqanchik hina ari kay parakunataqmi kay chay Dana Aníbal nisqantaqmi hikutakaykamuchkan hinaspa riki chay riki wawqichakuna payakuna mana dejaruwanchikchu, a pesar que hemos acelerado nuestra información, pero igual nos ha ganado la hora. Gracias, wawqichakuna panichakuna. Aripuchakuna, paqarinkama, tutamantakama. Tukuykuña, rimarininchik, rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.